1, 2, 3, go. Sabon! Okay, ang rules, kailangan, pag sinabi kong lollipop, yan yung, isusubo mo yung lollipop. Pag sinabi kong sabon, aamoy mo yung sabon. Pero bibilisan ko kailangan mabilis ka. O, bago to, bagong sabon. Go. Ready ka na, ha? Ready, mabilis, ha? Dapat hawak mo pareho, ganyan. 1, 2, 3, go. Lollipop. Mabilis dapat. Go. 1, 2, 3, go. Sabon. Lollipop. Sabon. Lollipop. Lollipop. Mabilis dapat, madaya ka naman, eh. Go. And go. Lollipop. Sabon. Lollipop. Lollipop. Sabon. Lollipop. Sabon. Lollipop. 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 Sabon. Lollipop. Lollipop. Sabon. Sabon. Lollipop. Lollipop. Sabon. Sabon. Lollipop. Sabon. Okay, magaling na. Balik na rin naman natin. Pag sinabi kong sabon, susubo mo yung lollipop. Pag sinabi kong lollipop, aamoy mo yung sabon. Okay. Nakasampu ka na. Sampu na lang. 1, 2, 3. Lollipop. Sabon. Lollipop. Lollipop. Sabon. Lollipop. Sabon. Lollipop. Sabon. Okay. Lollipop. Bakit? Ano? Go. Lapit mo ganito. 1, 2, 3. Sabon. Lollipop. Sabon. Sabon. Gawin naman! Sino pa? Ulit. 1, 2, 3, go. Sabon. Sinilaan yung sabon. Go. Lollipop. Sabon. Sabon. Lollipop. Lollipop. Tawa ka naman ng tawa. Bueno, di ba? Tawa ka naman ng tawa. Halasan. Huwag ka tumawa dito. Game. 30 seconds, ha? Pawalan tatawa. Go. Sabon. Lollipop. Sabon. Sabon. Lollipop. Sabon. Sabon. Lollipop. Sabon. Lollipop. Lollipop. Sabon. Sabon. Ay, gawin